kelihatan. Halo teman-teman, aku mau syuting sekarang. Siapa namamu? Gue namanya Gwen. Tuh kan gak kelihatan jadinya. Ini aku mau bukain kotak Hello Kitty, tapi aku mau pakai stiker. Nggak apa-apa ya, nggak kelihatan, nggak apa-apa. Aku mau buka dulu nih produk-produknya. Pakai gunting, Oh iya. biar nggak susah. Coba bisa kasih lihat. Ini. Iya. Terus Oh, kayak gini loh bukanya. Terus Satu lagi. Nah, ini produk-produknya ada yang ini loh. apa tuh? Marvel, Bukan Marvel. Black Widow. Black Widow. Teman-teman pernah nggak Black Widow ini? Ini itu harus dibuka tapi Enggak, yang Hello Kitty aja dulu kan sesuai yang permintaan Gwen. ya. Kalau Gwen kan suka Hello Kitty. Tapi kalau Gwen punya loh baju Hello Kitty. Ini Hello Kitty-nya ada 2 loh. Ini. Ukuran apa itu? Ukurannya coba lihat. M bukan? Oh L, salah Gwen. Tukar sini. Ada nggak satu lagi? Oh yang M aja ya yang dibuka ya. Yang L gedean nanti. Nih, Nah tuh M. Udah bener. Coba kasih ini lihat. yang teman-teman. M. Ya. Yang mana? Ini Ya itu M. ini M. Halo. Halo. Dah. Ini sekarang dibuka. Ini mama yang sekarang buka. Nih teman-teman ya. Tadi Terus ada. gimana bukanya? Cobain, mama bisa nggak? Wah, teman-teman ada yang nonton nih, teman-teman mama ya, coba tuh. Siapa namanya? Ada 2. Ada 2. Yang Coba nonton mama siapa? mama tahu enggak siapa? Halo Tante Mariati. Wah, ini ada. Halo Tante Bau Pascal. Halo. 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 Nungguin ya. Nungguin ya. Ini gelang Hello Kitty-nya, liatin dulu ya nanti. Oh, tunggu dulu. Gini ya. Satu lagi. Tadadah. Satu lagi. Sabar ya, sabar. Ini dia. Ih, unboxing. sabar Gwen, sabar. Coba gue yang buka. Kasih lihat teman-temannya. Nih, halo teman-teman, ini Susah kan? gini ya. Tada. Tada. Gelang Hello Kitty-nya ini deh. Wow, bagus sekali. Nah, nih. Kelihatan gak tuh? Oh iya, itu kelihatan tuh. Tuh. Gelang Hello Kitty-nya gini. Ih, cantik banget. Coba lihat ya. Bisa nggak ini? Coba liatin ke temen-temennya. Ih, cantik banget. Ini cantik. Wih, bagusnya. Kalau gitu yang lama tukarlah buat mama aja yang lama. Yang lama. Wah, ada gimana? kartu Hello Kitty. Oh iya, kasih lihat dong. Ada kartunya. Kartu Hello Kitty, teman-teman. Teman-teman pernah nggak lihat kartu Hello Kitty? Pernah nggak? Pernah. Pernah nggak? Kartunya artinya apa itu? Asli. Kartu MCI nih. Ada MCI-nya. Asli ya artinya ya. Ini asli punya MCI. Ada kartunya. Wah, ini nih. Sekolah. Tuh. Mama deh, ada gelang 3 deh kita. Lihat nih, kita punya kartu Hello Kitty. Yeay. Kita menang dapat kartu Hello Kitty deh. Coba yang gelangnya dikecilin dulu kan itu kegedean. Coba. Ya udah. Coba. Lagian ini kok nggak mau kecil. Nah, ini kan gede ya. Ini gede ya. Teman-teman. Kita kecilin gimana caranya? Teman-teman, tahu nggak? Teman-teman mama pada ada yang pernah buka gelang baru belum, gelang Hello Kitty. Nih, coba udah kecil nih. Gelang Hello Kitty itu bagus loh. Jangan kebalik, atasnya Hello Kitty, bawahnya love. Ya. Coba. Oke. Gini, kalau Gwen tuh cantik deh kalau pakai gelang Hello Kitty, coba ya. Susah ya? Ada bisa. Cantik Cantik deh nih. Gelang Hello Kitty tapi udah ketutup. Coba lihat. Teman-teman, ada 4 orang nih sekarang. Ada ininya loh. Ada buat apa itu? Supaya nggak lembab. Jadi kotaknya juga lucu banget ya buat dikoleksi tuh. Nih,
Hello Kitty, lihat nih, bagus kan? Teman-teman juga suka nggak Hello Kitty? Suka. Kalau jadi nggak kelihatan, gue lihat HP. Tuh. Tuh. Lah. Kamu pakai filter sih. Ya, nggak apa-apa. Ya, Mama suka bilang mangga. Emang Gwen sukanya Hello Kitty ya? Yalah, kan Apa aja yang Hello Kitty Gwen suka? pasti gue suka Hello Kitty yang imut, Hello Kitty lagi siram tanaman, Hello Kitty lagi makan yang imut. Tuh. Kata temen-temennya Gwen tuh, Gwen tulisannya. Oh, itu bau yang tulis tuh. Gwen cantik, love. Itu bau kakak Elin sama kakak Fania. Ada di situ dia. Oh. Gak kelihatan. Enggak kelihatan. Oh, itu bau kakak Ya kan, Elin. bener kan bau kakak Elin. Iya. Lagian kok Gwen di lovein pasti kok temen-temennya ya ini lucu ya. Enggak, baunya kakak Elin. Udah baunya kakak Elin. Sekarang yang lain Sekarang apa? ada ini loh. Apa itu? Nih yang belum kita buka nih. Jadi semuanya mau dibuka. Nah nih. Yang itu aja Gwen, yang Black Widow Gwen. Kalau yang Iron Man udah biasa kayaknya. Nih, ayam Itu Black Widow. Teman-teman, Black Widow. Pernah nggak ada yang pakai ini? Ada banyak yang pakai. Lagian kok Gwen dibilang cantik. Lagian ini baunya kakak Elin. Iya bener tulisannya. Bau Gwen Ini cantik. udah nggak ada Ya udah baunya. nggak ada, nontonnya sebentar aja tadi, mungkin numpang lewat tadi. Numpang lewat ada Gwen dibuka gitu. Kok juga ada bilang Gwen tuh. Ya Gwen juga tuh. Ini teman mama bukannya? Iya temen mama itu namanya Tante Junah. Tante Junah, Tante Julia, Tante apalah. Itu Tante Junah namanya, yang tulisannya Gwen bawah itu mom. Gini ya, teman-teman pernah nggak buka Black Widow? Belum pernah kali. Ini teman-temannya belum pernah ya. Tapi ada yang udah pernah deh tadi. Ada juga. Nah, terus kita buka dulu hasilnya kayak gimana ya. coba pakai Nih, cutter aja ya biar Iya, gampang. Ini dia teman-teman. Black Widow-nya Ini bagus. warnanya hitam ya. Warnanya hitam luarnya, kalau di dalamnya ada warna loh. Pasti teman-teman. Filmnya Black Widow udah mau keluar di bioskop. Tapi karena lagi corona nggak ada yang nonton. Nggak bisa nonton dulu, nanti Nggak kena di bioskop. corona. Nanti kena corona gitu. Pas teman-teman pernah nggak nonton film Black Widow kalau pas gak ada corona? Teman-teman, Nonton film. mana? Ini teman-temannya nggak ada. Nah ini dia, kita buka ya sama-sama ya Black Widow-nya. Ya. Tara. Gini ya. Tara. Tata. Wih, bagus banget. Bagus. Ya nggak kelihatan. Itu bagus. Nah gitu. Wih bagus banget. Warnanya hitam. Warnanya hitam yang bagus banget. Coba ya. Gue lihat dulu. Wah, Ya udah, ambil aja gitu. nih ya teman-teman. Gue tunjukin. Nih Black Widow-nya bagus, lihat nih. Coba ya. Nah, Tuh. Nyala-nyala kan? nyala-nyala. Tuh. Kenapa harus pakai kalung itu ya? Kalau ini tuh, kalau mama suka pakai dua sih. Di dalam ada, di luar ada, tapi ini itu bagus loh kalungnya. Coba nih, Kenapa kita harus pakai kalung? nih, lihat dulu ya, cocok gak ya ini kalungnya? Panjang banget. Kalau dipendekin bisa sini. Gini ya, gue cuma mau tunjukin teman-teman itu Black Widow itu bagus loh kalau pakai kalung. Nih, Buat apa sih kalung itu? Buat apa? kalung itu biar nggak kena radiasi, harus pakai kalung. Oh iya, bener juga ya Gwen ya. Tahu Gwen ya. Hebat. Biar nggak kena radiasi. Tapi harus juga pakai kacamata biar nggak kena radiasi. Kan laptop sama HP tuh bikin silau. Benar. Bikin silau ya.
Tapi mama udah punya kacamata loh, banyak deh. Ada yang buat semprot. Jadi kalau lihat HP sama laptop harus pakai kalung. Sama kacamata. Terus Ya, gini. supaya sehat. Ya, tapi kok ada baunya Kak Elin, lucu banget. Ada yang nanya, gue cantik. Tapi udah nggak ada lagi kayaknya baunya. Udah sebentar doang nontonnya. Teman-teman mama? Udah habis kayaknya. Tadi nontonnya sebentar doang. Teman-teman, kenapa sih suka nonton sebentar? Harusnya masih ada yang nonton loh. Mungkin habis ini mau cuci piring. Lagian Lagi mau makan malam. belum makan malam ya? Belum. Nih, ini tuh bagus loh buat kesehatan. Ada juga nih salut tuh buat minum mamah nih. Tunggu. Nih, Kelihatan. salut. Terus? Salut itu mama suka minum loh biasanya. Kalau malam-malam pas mama nonton TV sama papa minum salut, mama minum dulu cola. Gitu. Kadang-kadang tukeran. Lagian sekarang gue yang tuang kalau biasanya. Kalau tuh tadi gini. Kalau tuh tadi bagus kan teman-teman. Cantik banget ya. Tuh. Buat koleksi bagus banget ya. Bagus nih. Gue suka pasti. Teman-teman itu udah pernah buka gelang Hello Kitty belum ya? Teman-teman itu harus suka gelang Hello Kitty, tapi ini tuh ada kartunya loh. Siapa yang mau kartu Hello Kitty mah? Siapa yang mau? Siapa? Berlian. Berlian. Kok berlian? Ya. Lucu deh. Lucu banget Gwennya. Gwen. Aku juga cocok pakai ginian Gwen. Coba lama. Aduh. Nih. Cocok juga kayak punya Gwen ternyata. Pakai Tapi punya punya Gwen Gwen. kecil. Aku harus lebarin dikit. Aduh sakit. Aku Mama harus jadi lebarin pakai dikit. gelang dua deh. Iya. Teman-teman suka nggak kalau ada dapat gelang Hello Kitty sama Black Widow? Suka. Teman-teman itu harusnya beli jualannya. Wah, ada yang nonton juga nih teman-teman mama tuh, ada satu. Oh iya, ada Tuh. siapa ya namanya? Ada Bau Deni, Bau di Jambi. Tapi dia rumahnya di mana sih? Di Jambi. Jambi. Jauh Apa kabar Bau Tah? Tuh, apa kabar? Apa kabar? Gini, Apa? gak sakit, jai. Lucu banget deh. Lihat. Kartu Hello Kitty-nya bagus tadi. Kebalik cuy. Cuy, cai. Nah, ya Coba udah. lihat. Udah cukup kayaknya 2 aja ya hari ini unboxing ya. Ya gini ya. Harusnya kita liatin kartu Hello Kitty. Coba teman-teman lihat gak? Ini ada tulisan apa tuh kartu Hello Kitty-nya tuh? H. Terus hurufnya apa lagi? L. Nyamuk. Gitu. Ada yang ketawain. Siapa? Ini Enggak. ketawa. Senyum. Lucu. Gini, ayo gini. Teman-teman itu harusnya buka produk-produk MCI itu cocok loh. Kalungnya itu biar nggak kena radiasi. Radiasi itu bikin silau, matanya buta. Enggak buta sih, cuma lama-lama jadi nggak jelas. Gini ya, teman-teman itu pernah nggak buka kalung Hello Kitty, gelang Hello Kitty, Black Widow itu? Ya, berarti udah selesai ya hari ini unboxingnya ya. Satu lagi, kalau teman-teman malam-malam jangan lupa minum salut sama Nufit nih, Ya. biar nggak banyak jerawatan. Ya banyak biar nggak jerawat. Gue mah kulitnya butet. Iyalah kan anak-anak.
Coba teman-teman ada yang pernah kulitnya lembut juga? Pernah nggak? Pernah nggak? Pernah. Mama tadi ada ya banyak yang kulit mati. Hah? Kulit mati? Kulit Iya. mati di kakinya. Iya, banyak kulit mati. Banyak kulit mati. Kulit kering-kering. Mama nih punya kulit mati sama kering-kering. Pasti ada yang sakit. Ada yang Emak. Oh, ada Tante Irma tuh. lihat nih. Gini gitu. Muah gitu. Gwen. Tuh, Gwen tapi ada tulisan kecil, ada tulisan besar. Iya. Kalau teman-teman itu jangan juga lupa minum Dukola. Kalau teman-teman kan selalu minum Dukola, biasanya rajin banget. Ya, apalagi teman-teman mama. Apalagi kalau mamanya udah Teman-teman mama kan udah pada umur berapa? udah umur besar banget. Umur banyak. Gini ya, teman-teman itu harusnya kalau udah besar itu harus rajin-rajin minum Nufit, sikat gigi, minum sarut, jaga kesehatan, pakai masker. Tapi mama itu masih batuk loh. Teman-teman jangan deket-deket mama dulu ya. Mama mah nggak selalu batuk-batuk lagi, jangan senam dulu, malah senam. Harusnya istirahat dulu, malah nggak mau istirahat, malah aja batuk terus. Jadinya enggak mau istirahat. Udah deh, jadinya mabok kalau enggak. Mabok. Jadinya kamu kebanyakan senam. Masa aku dibilang mabok? Jadi sakit. Nah, dibilang gini Bat. Iya. Lucu banget, lagunya lucu deh katanya. Temen-temennya kayaknya udah mau makan malam itu. Kita pamit dulu lah ya. Iya, tapi ada 2 orang tuh. Gak apa-apa. Iya, temen-temennya pada nggak ada yang kelihatan, tapi temen-temen jangan lupa nonton berita. Tapi ada orang yang sakit loh, banyak. Sakit apa tuh? Itu kena virus. Ada apa? yang meninggal, virus corona 19. COVID-19. COVID-19. Kalau itu siang-siang dengar ambulan. Iya, kalau di rumah kakak Elin kan pernah ada ambulan. Pasti gini ya. Kalau pernah kan ada ambulan, berdengaran nggak? Kalau siang-siang gitu. Banyak yang kena COVID, meninggal dunia. Terus sedih. Ngeliatnya sedih banget kalau nggak ada teman lagi. Lagian itu ada yang COVID-19, tapi jangan kena COVID-19 lagi. Harus pakai masker, tetap pakai masker. Gila kok maskernya nggak boleh kebuka-buka gini. Ya, tutup ya. Nih, tutup begitu. Pintar. Kalau teman-teman itu nggak boleh kena corona. Corona itu berbahaya, takut meninggal dunia. Ya udah, gimana caranya biar nggak kena corona? Harus pakai masker, cuci tangan, air mengalir gitu. Terus minum Nufit, minum air putih sedikit, ARB. yoga 1 lagi, Terus tidur sebentar. tidurnya jangan malam-malam. Jangan kemalaman, tidur siang-siang sebentar. Istirahat. Tuh, jaga kesehatan kita. Iya. Oke, mie sapi. Ini mie sapi bukan sih? Mie sapi, gue bukan mie sapi. Lah itu ada tanduknya. Mie kuping. Ada ya. Ya udah pamit dulu sama teman-teman. Iya. Teman-teman mama, gue pamit dulu gitu. Teman-teman, sudah dulu banyak ya. Sudah dulu ya. Katanya teman-teman mau makan malam sama teman-temannya. Teman-teman itu jaga kesehatan, dengerin perintah kita.
Tuh, ada yang lovin loh. Gwen. Ada yang lovin. Lucu Ya banget udah. deh. Teman-teman itu jangan juga lupa minum Nufit gitu. Mm-mm. Teman-teman itu harus jaga kesehatan Ya, gitu. berjemur. Iya, berjemur, Terus makan yang sayur-sayuran yang gitu, sehat. yang sehat. Makan juga buah-buahan. Iya. Buah-buahan itu bikin kita sehat loh. Mm-mm. Itu. Kalau teman-teman itu pamit dulu. Kalau jagain. Jagain apa? Jaga kalau kalau misalnya kita keluar kan, kalau nggak pakai masker kita nanti kena corona, harus pakai masker gitu. Mm-mm. Nih pakai masker nih, ini gue nggak pakai masker tapi turun dulu biar kedengeran. Kan temen-temennya kalau nggak buka masker nanti nggak kedengeran suara Gwen. Iya. Gitu teman-temannya. Oke. Oke, dadah teman-teman, dah. Salam sehat. Salam. Salam daun salam. Salam. Teman-teman jadi ketawa. Lucu banget deh. Salam daun salam. Salam sehat semua, dah. Salam, dadah. Finish. Dadah. Finish. Dah.